tikulandireni pano pa Nyasa Voice Box pamene timabwera ndi amalawi osiyanasiyana amene amapereka maganizo awo pa nkhani zokhudza ndale kuletsa bwino kwa dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo. Ndi pano tili ndi bambo Boni Kalindo amene ndi mkulu wa gulu la Malawi First amene akukambapo ziwiri zitatu zokhudza mapasipoti, kusowa kwa shuga komanso mmene dziko lino la Malawi likuyendera pansi pa ulamuliro wa Dr. Lazarus Makathi Chakwera. Ndiye tikhale limodzi timve kuti a Boni Kalindo moto yawo yalero akuti bwanji pa mmene dziko la Malawi likuyendera. Ndizapitirira kuwauza amalawi chilungamo ndipo sindizakhala ndi mantha konse. Ndizayima pa chilungamo chifukwa iyi ndi ntchito imene ine ndinasankha kuti ndikawatumikire amalawi makamaka osauka amene kunja kukacha akusaukira chakudya, amene kunja kukacha akusowa ngakhale matemba, akusowa sopo, akusowa chakudya. Ngati adya ndiye kuti akagula 1 kilogalamu, komanso kugula 1 kilogalamu ya ufayo ndiye kuti siku limenero mzimu waonekera kapena ngelo wagwera. Koma amalawi ambiri akukhalira mphati, ndipo kukanakhala kotheka kuti amalawi ali ndi mwayi wochoka ziko lino kutenga transfer ndi kupita ziko lina monga mmene zimakhalira ku sukulu. M'Malawi muno amalawi ambiri akanatengamo transfer kupita maiko ena, ndipo tikunena pano President Chakwera akanasalamo mu ziko lino ndi ana ache ndi mkazi ache komanso nduna zache zaboma, chifukwa amalawi wonse akanakhala atanyamuka kupita maiko ena chifukwa cha mavuto amene akukumana nawo siku ndi siku. Izi zikuchitikazi sizinayambe zachitikaponso mu history ya ziko lino, koma kusamva kwathu kuti ndione anachezera kuona, ndipo pano amalawi ambiri tikuchezera kuona mavuto. Ine ndine Boni Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri amene sindimagwedezeka, ndipo olo munthu atakhala kuti akufuna andinyumwise ine sindimanjenjemera. Ndine president wa anthu osauka oyamba kuno ku Malawi, komanso president wa gulu la Malawi First, the people first, gulu limene ndi pressure group. Ndipo tizapitirira kuyima pa chilungamo kuwauza amalawi chenichenicho zili ndi amalawiwo anyozere wokha kuti pamawa azatikumbukire. President Chakwera ndi president onama kwambiri, ndipo mundale mukanakhala kuti chiyambireni cha zikoli tili ndi mapresidenti onama ngati Chakwera, ndiye kuti ziko lino lilibe ngati olo adimaki, olo lilibe njinga, olo lilibe nsewu, chifukwa president Chakwera ndi president onama komanso president ophweka kunamizidwa. Olo mwana wa standard 1 mwinaso akhoza kumanena chilungamo kusiyana ndi president Chakwera, chifukwa kafukufuku wapezeka kuti ndi president amene ali pasogolo ndi boza kwambiri. Ndipo zokuti iyeyi anakhalapo mbusa wa ku assemblies zimenezo mwina mukuziwa ndinu, koma iye mwini wakeyo mwina samaziwa, chifukwa ndi president amene waonjeza kuwanamiza amalawi. Posachedwa pompano president Chakwera adalankhula ku mtundu wa Malawi kuti wapereka 3 weeks kuja kumachedwa ku immigration, kuti ngati anthu akumeneko saapanga passport kapena saayambiranso kuchita print ma passport ndiye kuti onse achosa ntchito. Tikunena pano mkatikati modikirira kuti anthu amene aja ayambe kupanga ma passport pogwirisa ntchito system imene ankanena pa nthawi iyo iyeyo president iyo kuti yachitidwa hacked.
anapanga mafilimu osiyanasiyana mpaka kuuza dziko la Malawi kunena kuti data imene inasowa yapezeka, komanso ndiye kuti system ikuchitidwa recovered. Khazikhazi tikuona kuti kwatulukano malo mokuti mukatuluke passport ija tinanena ija yakalekale imene anthu amalandira ija, kunatuluka passport ya new one mothandizidwa ndi anyamata ake komanso minister wa Homeland Security ndi anyamata amene akuwakhulupirira kuti ndi IT, amenenso pa nthawiyo anatumidwa kuti akaoneke ngati iwo madolo, ndipo anakasokoneza system ija ya Technobrain. Tikunena pano system imene ya Malawi musanamizidwe, system imene ija inachita shutdown, ndipo dziko la Malawi lili pa mpishupishu ofuna kuchita convince ya Malawi kuti iwo ali ndi capacity yopanga mapasipoti. Ata namanalo boza kapena boza litafika mochuluka ngati chulu, ndi pamene mmamva inu kuti boma la Malawi latulusa passport ya nyuwani. Kumene kuja ndi kupanika kufuna kuti achite convince ya Malawi poganizira boza limene analinena mbuyomu kuti silingagwire ntchito. Lero tikunena pano Chakwera ndi gulu lake apanika kwambiri, akusowa chowauza Amalawi, chifukwa ngakhale passport ija anapita kukayijambula ya katoni muja mmachedwa mupo Kagame ku government print. Passport imene ijayo ndiyona si kulandiridwa ndi wina aliyese. Padakali pano chichitireni launch passport imene ijayo, palibe munthu amene walandirapo olo mmodzi. Poyambapo itatuluka ndi mapeji 16, anthu atayinena, anthu atakamba zonyoza, anatenga anyamata ku immigration ndikupitanso pa TV ya MBC ya Phwekai, imene ngakhale director sopano ndi wowerenga nkhani. Director wakumeneko ndi analyst sopano. Kwaona ma-analystiwo kufuna kumangopusisanapo anthu okuti anapita ku sukulu ochenjera, koma ndithu apusisidwa ndi kamera chifukwa cha kufuna kuchita praise kapena kuchita appease boma la Malawi ndi president wache. Anthu ooneka ophunzira koma makapeni eni anapita pamene pajapo ndikukanamizanso anthu a Malawi munomo kuti passport imene ija musanamizidwe, imene ijayo ili ndi mapeji 30. Koma tikunena pano pakana lero anthu aononga mabilions kuitenga passport imodzi, koma magalimoto ochuluka kuti akampase president kunzuzu kumene akupanga kampeni. Chifukwa ena atu mwina simukuziwa, President Chakwera wayamba kampeni ndipo alibe confidence ngakhale muzolankhula zake, chifukwa anthu akunzuzuko akuchita kuoneka kuti amukana, akulankhula without confidence. Kunzuzu kumene anapita, kumene akubwererako lero kapena mawa, anthu amukana Chakwera kwa mtuwa galu. Anatenga anthu passport ulendo naye kunzuzu kuti kwamuonesa president passport ya fake, passport ya chikatoni, passport yopanda ma security features, passport yokuti olo utatu ukwere ndege sanga kulole nayo kupatula ziko lakolo, koma maiko ena akadabwa nayo chifukwa passport yo si passport koma ndi katoni. Tikunena pano ngakhale katoni yo palibe amene walandira. Mudziwe kunena kuti tikamanena kuti ziko ili ndila mafia, mukhulupirire a Malawi kuti ziko ili ndila mafia, ndipo mafia nambala 1 ndi president yo amene ali nawo mundandanda onamiza a Malawi. Tikunena pano passport yo palibe amene wailandira, ndipo amene wailandira ngati alipo anene andiuze ineyo Boni Kalindo the DC, president wa anthu osauka, kuti ineyo ndalandira passport ya new one. Koma anthu akhala kupita ku immigration, ma office ose, madera ose, palibe amene watengako passport, anthu akungobwerera. Kutala kwa imene inali filimu ija yokuti asawachoserepo anthu aja ntchito, chifukwa ineyo ndikanakhala kuti ndine president wa ziko lino, anthu amene aja ndikanakhala nditachosakale ntchito. Koma popeza zinthu izi ndi za nyumba, wala kwayo ni mwana wa nyumbamo,
ndi chifukwa chake president akulephera kuchosa ntchito director wa ku immigration ndi gulu lawo, kuphatikizaponso minister wa homeland, kuphatikizaponso onse anyamata amene amazinamiza kuti ndi IT. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi kunena kuti musayembekezereko zabwino. Awa ndi mazi amphusi, palibepo chabwino chifukwa president uyu ndionama kwambiri, watinamiza zambiri chilowereni pa mpando, ndipo palibe chimene chakwera ananenapo chimene chinapangidwa ndikupezeka kuti chinthucho ndichoona. Zonse amangonama, wakunamizani za fetereza, wakunamizani za school fees, wakunamizani za ntchito. Padakali panopa achinyamata ambiri akuzunzika, ngakhale a business amene ngakhale kuphatikizapo mavenda akuzunzika kwambiri, motero kuti mavenda kumene muli komudikirire, chifukwa padakali panopa tikunena panopa mabero akwera. Amene mmapanga business ya mabero yakwereratu, nawonso ma Chinese akwezeratu zinthu zawo, motero kuti palibepo business imene ikuyenda kuno ku Malawi. Onse amene akupanga ma business kupatula akatapira ndi amene akunjoya, koma business kapena boma kupeza njira zabwino zokuti abwerese environment so conducive ku Malawi zimene zozo kulibe. Tinanena tupaja kuti mu 2024 abale anga muona zoopsa, ndipo sizinati zimene zikuchitikazi, ndipo pakali panopa ichi ndi chiyambi chabe cha mavuto amene inu Amalawi simunaone. Ndi chifukwa chake izizi za sugars ndi chabe, izi ndi za zing'ono za sugars. Sugar akanakhala kuti boma ndi la nzeru, bwezi pano litapereka mpata kwa ma traders amene akutenga sugar kuchokera ku Zambia kuti asamawachaje pa boda. Koma sugar bero imozi akuchaja 8,000. Ndiye mukuyembekezera kuti chani? Mwina atu nthawi imene yoyo, nthawi imene ija minister nthawi imene ali waku trade ali chichola ujayo, mwina kapena sugar yo amaonekako ngati asika, koma atangosintha muja zonse zinasokonekera. Ndipo Amalawi ambiri ayamba pakali panopa kutereka mazi ndikutenga mizimbe, mazi otentha kumamwa ndikumatafunira mizimbe, ndicholinga kuti maziwo aoneke kuti muli sugar. Tikunena pano ena ayamba kutenga juice uja otchedwa Bucks, amene ujayo akumaphikira amene ujayo zitumbuwa, zikonda moyo, komanso kuwapangira ana muphala. Kaya mmaziwa kuti juice amene ujayo kumuyika mazi ndikumwesa mbuzi imafa? Mmaziwa inu aboma? Inutu amene tikunena amene simmaziwa kudya therere, amene simunadyepo madeya, amene simunadyepo liponda, amene simunadyepo mtandaza, munangobadwira mofewa. Mukuziwa mmene Amalawi akuzunzikira kuti ayamba kutenga juice ujayo wa Bucks, juice osakhala bwino kuwayikira ana mbotolo kuti azipita ku sukulu. Ilitu ndiye dziko la Malawi pamene lafika. Ndiye inu mukamanena kuti inu a MCP mukufuna muloweso mboma, mukulowa mboma mokuti muzikapangamo chani? Ndi chani chimene mwapanga inu chimene chathandiza Amalawi? Amalawi musamale kwambiri, musamalire sogolo lanu komanso sogolo la ana anu. Kubwereza kusankha izi ndi kuziputira mavuto. Tiyeni anthu akalonjeza zinthu, mukalonjeza chinthu muzichipanga mmene mwapangira, monga mmene apangira ali Lilongwe City Council. Tikuthokozeni kwambiri mundazalengeza kunena kuti mukufuna mukagumule nyumba masitolo amene anamangidwa ku Nsungwi pamanda. Komatu kwa amene simunapiteko, tapitani mukaone manda a munthu anali mu golosale. Manda amakhala kuseri kwa golosale mwina ndi 1 futu. Kodi kaya ndi ufiti, kaya ndi kukhwima, koma ndithu ngakhale ni ma Chinese omwe amabwera kumeneko kumamanga mashopu muziko la enyache. Amalawi tife tinaphweka kwambiri. Choncho inu a Lilongwe City Assembly tikuthokozeni. Boma likati lizipanga chonchi mmene mwapangira inu zinthu zili bwino. Komano mwagumula tuinde mashopu amene mwateteza manda,
manda zomvetsa chisoni kuti ena amamanga magolosale ndi kuyika toilet mu manda momo. Manda ndithu mkati mwa toilet kumakhala mu manda kupanda mantha kuzitenga chitawuni. Ndiye tikuthokozeni kuti mwagumula inde koma mwasiyapo nyumba imozitu, nyumba ya polisi. Kodi apolisi wandiye kuti amakuphwekerani eti? Iwo apolisiwo kwawo ku mizimu kulibe eti? Mukanagumulapo sotu nyumba ijayo ya polisi chifukwa nyumba ijaso ili m'manda. Na ngati mukufuna kuonesa ufairness wa polisi musamuyike m'manda iyayi, wa polisi sonaye mukammangire malo ache abwino. Chifukwa azigona pamene pali anthu ena tokhwima amazuka pakati pa usiku. Ndiye mukufuna akazuka pakati pa usiku wazipita ku polisi. Iyayi alilongo City Assembly mwagwira kale ntchito yabwino. Pitani mukagumuleponso polisi ijayo kuti tionese ufairness. Musango agumulira anthu okha koma mukagumuleponso polisi. Mbali ya kumawa ijanso ya ku Southern ijayo kuliso nyumba zina zimene zalowa kwambiri m'manda. Zikagumulidwenso zimenezo. Ndafuna ndikuwuzeni izi ine ngati Boni Kalindo, the DC, President wa anthu osauka muno Malawi. Boni Kalindo.